buino subama tongkhe kai tor bonono subana buino hamjak ma tongkhe kai tor bonono hamjak na buino khairok ma tongkhe kai tor bonono khairok na buino rma tongkhe kai tor bonono rna bisini bisingok laijak nachonte kami oro sini primary committee YTF ni member aku James Deporma bini nok ni borok thei au 13 din khani ni kisa problem dongoni bagai sing oro local je sing BC RC novel BC ni ngai te ani ni je ngai sing je sing maidon dail te je group items te rangkisa bin bagai bin phainai 13 din ni chubasu ni bagai samungo chungna ni bagai sing je din chubasu kapi Benda ke lama so. stroke